لله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Nato syukur maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, Puang iya muwerekki pappenyameng, mappammula engkangetta moto pole ri tinroe sampai kita tidur kembali, Allah tidak pernah berhenti memberikan nikmatnya. Terutama nikmat iman, nasabari engka hadir ri lalenna masigitta. Begitu pula nikmat kesehatan, nasabari nato malomo papole pakkasuwiyang iya engkae pura pattentu Puang Allah Ta'ala. Salawat serta salam yang senantiasa kita kirimkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pura narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Siapa yang bersalawat kepadaku di hari Jumat dan di malam Jumat, maka malaikat Jibril akan menyampaikan salam itu kepadaku, dan aku," kata Nabi, "akan menjawabnya secara langsung." Bahkan sampai Nabi Adam alaihissalam, ri wettu ipancajinna Hawa, aga namelo'na Nabi Adam gesse pangulutta Hawa di dalam surga. Tetapi Allah berkata kepadanya, "Wahai Adam, berikanlah mahar kepada Hawa." Apa yang menjadi mahar Nabi Adam pada saat itu kepada Hawa adalah as-salawat, elori ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, esensi ibadah adalah sebuah hal yang menjadi mutlak adanya. Misalnya sempajang. Rimoni purata massempajang, apa tujuan sholat? "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Tetapi mega mopa to massempajang, purana massempajang nala mopi gaganna tauwe. Purana massempajang napoji mopa benci padanna rupa tau. Purana massempajang napoji mopa pegau anu masalah. Padahal andai kata sholat yang dilakukan adalah sholat yang terbaik, maka sholat itu mampu mencegah perbuatan keji dan mungkar. Esensi daripada ibadah puasa adalah melahirkan orang-orang yang takwa, la'allakum tattaqun. Na iya riasengnge teppe, imtitsalu awamirillahi wa ijtinabu nawahihi, ipegau'i passurona Puang Allah Ta'ala, iningiri pappesangkanna. Tetapi rimunri purana te mappuasa, mega mopa pegau anu sala. Bahkan begitu pentingnya puasa ini, jamaah Jumat, sesuatu yang halal de' naigessa, de' nayanre, nasaba de'pa narapi wettu mabbuka puasa. Maknanya adalah sesuatu yang halal saja wedding dihindari, apalagi sesuatu yang haram di luar Ramadan. Itu esensi daripada puasa. Apalagi ibadah haji, rukun Islam yang kelima, sempurna rukunnya. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iya ibadah haji, degaga pamalenna, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, berarti to iya polewe tana marajae, gau-gau suruga sitongenna wedding napapole ri lebo'na iya tanae. Itulah esensi daripada ibadah yang kita lakukan. Na iyakiya terlepas dari itu, de' napaja setangnge tuli ganggu. Nabi Adam saja di dalam surga digoda oleh setan. Iyenae napasengki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna tau mateppe'e, "udkhulu fis silmi kaffatan," muttamako ri lalenna agama asellengengnge secara keseluruhan. aja lao muaccueriwi laleng-lalenna setang. Innahu lakum aduwwum mubin, majeppunna itu setangnge bali mannessa-nessa. Naiyakiya irissessa makkeda bali, naiyakiya sesanna rupa tauwe napoji toha macceri salompena. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, Nabi pernah bertanya, bertemu kepada setan, "Kam ahibba'uka min ummati?" Siaga tu anggotamu e setang pole ri ummakku? Iyana perlu yapparengngerang, aja kamma na idi termasuk salah satu anggotana setang. "Kam ahibba'uka min ummati?" Siaga anggotamu pole ri ummakku, e Iblis? Wa qala asharatu nafarin, makkedai Iblis, 10 anggotaku pole ri ummakku. Awwaluhum al-imamul jair. Yang pertama naseng setangnge anggotaku al-imamul jair, pemimpin yang zalim. Punggawa tuli gau bawangngi tau naparenta. Uppa-uppanna to mancaji mapparenta, iyarega engka to riparenta, naigau bawang atau riparentaewe, idi'na tu mancaji anggotana setang. Nah, kita semua ini adalah pemimpin. Ya. Pemimpin dalam rumah tangganya, pemimpin dalam wilayahnya, pemimpin dalam usahanya. Aja lao tagau bawang. Salah satu hadis Nabi, misalnya di engka anak gurunna, aja lalo na de' tawerengngi gaji ro anak gurutta ro, to ripajjamewe, bahkan kata Nabi, ale minni ro de'napa napaja tetti puse'na. Nah, biasa aku engka tau marakko wekka siagani puse'na, de'pa nalengngi gajinna tau. Tapi sebaliknya engka to tau yalengngi gaji, de'pa naselesai jama-jamanna, lari mande. Pada-pada anggotana setang. Nah, yang kedua, yang ke mancaji anggotana setangnge al-mutakabbir, orang yang sombong. Maka Allah sampaikan dalam Al-Quran, "Wala tamshi fil ardi maraha," janganlah kamu berjalan di muka bumi ini dengan sombong. Kalau kita lihat sejarah jamaah Jumat, orang-orang yang sombong itu ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dihancurkan oleh Allah. Raja Namrud, iyaro Raja Namrud, iyanaro massuro tuni pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Tetapi walau dia kuat, hebat, de'ga mulle mewai. Tapi Allah hancurkan ia lewat apa? Engka namo tama melalui hidungnya, langsung masuk di otaknya, itulah yang menggigit otaknya sampai Raja Namrud pun napeppe alalena ulunna gangkanna mati. Ternyata raja yang sombong Allah hancurkan lewat seekor binatang yang kecil, yang anak kecil saja bisa membunuhnya. Tetapi Allah membuktikan sehebat apapun dirimu, aku bisa hancurkan lewat sekecil binatang yang aku kirimkan. Bagaimana Fir'aun yang menganggap dirinya Tuhan? "Ana rabbukumul a'la, saya Tuhanmu yang paling tinggi." Air laut. Yang ketika Nabi Musa kecil, itulah yang menyelamatkannya. Tapi ternyata itu pula yang kemudian membuat hancurnya Fir'aun. Dia tenggelam di air laut, bahkan nemma iwe tasi, nasabari namate, Allah hancurkan dia. Maka jamaah Jumat, mega waramparatta, matanre jabatatta, aja lalo tassombongi, jangan takabur, jangan menganggap diri lebih hebat daripada orang lain. Nasaba magai, karena orang-orang yang sombong akan dihancurkan oleh Allah. Bagaimana Abraha yang mau menghancurkan Ka'bah? Siaga Ka'bah biccuna, dia kirim tentara bergajah. Tetapi Allah hancurkan ia lewat Allah kirim burung ababil, lalu dia kirimkan batu-batu yang menyerangnya sampai masuk ke tubuhnya, batu itu yang menghancurkan mereka. Begitulah Allah hancurkan orang yang sombong. Maka orang yang sombong termasuk to anggota setan. Yang ketiga, orang yang termasuk temannya setan, al-ghani, tau sogi. Ya, dan dulu kita sogi, ternyata tau sogi. Tapi dia mana tau sogi? Dia kan masuk al-ghaniyyu, tau sogi, alladzi la yubali. Iya de' naperhatikan min aina yaktasibul mal. De' naperhatikan pole pega halalna. Pole pega waramparanna, pokokna halal halul najeppu maneng. Wa fi madza yunfiq. Nennia de' naperhatikan lo pega napalao waramparang. Mabiasa engka tau polianna maja, palaonna maja. Polian ennongeng nalingeng minumang, polianna maja, palaonna maja. Tapi engka to poleanna makanja, palona maja. Engka to sebaliknya. Maka orang-orang yang tidak memperhatikan dari mana dan ke mana hartanya, termasuk anggotana setan. Andai kata orang-orang yang telah meninggal ditanya, "Aga ni mulo pero narekko ipalesu ko cinampe?" Mereka berkata, "Fa asaddaq," mana maelo massidekka. Salah satu hikmahnya kenapa dalam Al-Quran dinyatakan bahwa orang-orang yang andai kata diberi kesempatan kembali hidup, walau hanya sementara, melo massidekka. Nasaba iyatu passidekkae akko mopi ri yawana kuburu'e, narasakang memeng pappenyamenna. Ada sebuah kisah, engka seddi pakke kuburu. Purana nakke kuburu'e, nasaba purana ikai, purana ro, engka tau lalo ko peddi. Makkeda pakke kuburu'e, "Leppaki mai, malupuki tu kapang nasaiye," gangkanna nasidekkai banda-banda, nasidekkai beppa. Nanre beppa to peddi'e, nainappa mate. Nasaba mentala'na iyaro to matewe, de'pi gaga jokka ri kuburu, de'pi gaga itiwi ri kuburu'e. Iyo napakke kuburu'e matinro-tinro. Passalasei akkairenna matinro-tinro akkoi, sideppena cauri. Nasikamu matinrona, mammatinrona magi nabuang tama ri yawana cauri. Napole Mungkar dan Nakir makkutana. Marabbuka, niga pau? Na de' nisseng mappebali nasaba tuli ciddi ji. Atau silalona de' tappa tama. Gangkanna nasaba de' nisseng mappebali, itu dalam mimpi dia rasakan. Akhirnya itette'i ulunna. Magi na karena beppa nasidekkangngi, luttu lawe ri paccallanna malaikat. Nalosi icalla ajena, naluttu siro beppa tahangngi. Begitulah kenikmatan yang diberikan oleh orang-orang yang bersedekah di jalan Allah. Apalagi masigitta makin remopi. Nengka mau orang pada mereka Puang Allah Ta'ala, Allah akan memudahkan perjalananmu di alam barzah sampai menuju alam akhirat. Itulah yang dikatakan bahwa orang-orang akan meminta bahwa saya akan bersedekah ketika saya diberikan kehidupan kembali di dunia. Jemaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Yang keempat, anggotana setangnge wal alim, to macca. Bahkan dia masuk dalam level to panrita wal alim. Alladzi saddaqal amir ala jaurin, yang membenarkan kezaliman yang dilakukan oleh penguasa. Yekko engka to pakkeguna sale amaccangenna, napattuju maneng gau iya engkewe napapole to engke berkuasa, walau itu bertentangan dengan agama, maka itu pula termasuk adalah temannya setan. Wal alim. Yang selanjutnya, anggotana setangnge, at-tajirul khain, pabbalu maceko-ceko. Engka tuli mabbalu, tuli maceko-ceko maniha. Iya to mani naseng to saro narekko to mabbelle. Nalatai karamo to saro natanya to makkeda belle pada jaji. Iya. Aja na iyaro makkeda belle patuo. Aga yaseng belle patuo, tapi ero prinsipna naseng belle patuo, naseng na de to mabbelle, de natarala. Justru teralana engka musaro pole abbelle, ena tu makkasola. Termasuk anggotana setan at-tajirul khain. Pabbalu tuli mabbelle, pabbalu maceko-ceko. Tapi engka to pamelli maceko-ceko. Nasaba sala rekeng senna pabbalue, 20 nelli, 21, nasaba sala rekeng, nasaba dallekku sie. Tuli naseng dallena, nasaba lebbi padahal sala rekeng te palesui. Di sinilah pentingnya nilai-nilai kejujuran. Na iyatona maressa makkukue nasaba egana tau dui'mi bawang simata-matanna de napikkiriki assalamakenna. Sampai yang namanya kebohongan merajalela. Kenapa kita tidak bisa jujur? Coba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bersyukurlah Bapak jamaah Jumat yang pedagang ini, Nabitta pedagang. Bahkan Nabi sudah ke luar negeri berdagang. Tetapi Nabitta mappunnai alempureng. Yekko engka caca'na barangnge napau. Ya, yaku idi mabiasa tu isukku, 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 gangkanna tarala lettu bolante naita caca'na, tanro-tanrona bahaya. Uppanna mattanro-tanro, wedding jadi narekko pole paccallangnge tennia bawang itu sarono na inala namo modala wedding tona. Nekko Puang Allah Ta'ala maccalla wedding napake angingnge, wedding napake tanae, wedding napake waie. Kalau Allah yang berkehendak, walaupun semua yang saya sebutkan saat itu ada pada diri manusia, tapi narekko Puang Allah Ta'ala melo pake maccalla, megangngi wedding nalai. Inilah pentingnya kejujuran. Selanjutnya anggotana setangnge al-muhtakir, orang yang menimbun barang. Ko nissengi lo menre gollae natimbungi. Barakkuammengngi matu mega nasaro. Minreng isseng lo minreng aga-agawe, dia menimbun barang. Ternyata orang-orang yang menimbun barang dengan harapan akan mendapat keuntungan yang lebih besar, sehingga banyak masyarakat yang kesusahan mendapat barang itu, ternyata menurut setangnge anggota uttona saja itu yang menimbun-nimbun barang. Kemudian wazani, orang-orang yang berzina. Tau engkae mappangaddi, engka nahalal diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala, napoji toha sappa iya harangnge. Ya. Makanya kalau Allah berikan jalur yang namanya nikah, di situ Allah berikan kehalalan. Aja mappangaddi. Na iya appangaddingnge kau marota. Termasuk anggota setan. Kemudian, wa akilu riba, orang yang makan riba. Ternyata to manre riba anggota nasoro setan. Nabi menyampaikan, "La'anallahu akila riba wa muwakkilahu wa katibahu wa syahidah." Allah melaknat orang yang makan riba, orang yang menulisnya, orang yang menjadi saksi, orang yang menjadi perwakilan. Nakenna maneng. Ya, na yasengnge riba, ya, setiap pinjam meminjam yang mengambil manfaat, upinreng moko diku 2 juta tapi palesu matu 3 juta, manessa ribana. Nah, iya bahaya. Nah, pekkotoni carana je pole riba makkukku, napa mega toje to pinreng, makkukku makkamaja. Itolonno mutu-mutosi tau. Ya, naina mega makku, seandainya jamaah Jumat makessing maneng assilotto-lottolotta je, makessing ladde. Makessing ladde. Saya punya uang 10 juta, ada di ATM, de topa je upake, de topa lo pake. Kalau ki mapperluangi siuleng tenre, tetta pake dio, malemma ladde. Daripada monro bawang, de topa lo pake. Tapi magi na marejjiki mappinreng, nulle siuleng makkeda, na iye kayemo mega, kuttunna kuttue makkamaja. Bakka to melo matu pake die maressa mo isinga, bakka engka jadi kejadian. Macini narekko isinga. Di sinilah sebenarnya akhlak-akhlak yang sebenarnya muncul di tengah masyarakat, sehingga marejjini terjadi assitolong-tolongnge ri lalenna kehidupan masyarakat. Jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, wa akila riba, orang yang makan riba anggota setan. Selanjutnya, al-bakhil, anggota setan, to makeddie. Ternyata to makeddie, alladzi la yubali min aina yajma'ul mal, iya de'na perhatikang pole pega addeppungenna barang-barangna, talliwe keddina, anggotana to setan. Nah, de'gaga toppoji tu to keddi. Ya, sedangkan to keddi, nacecce to keddi. Ya, apalagi lakke makeddi ko benena, nacecce ko benena. Bali bola makeddi akko bali bolana, nacecce ko bali bolana. Bahkan alena sendiri ko makeddi, nacecce to keddi. Ya, tapi rekka pungaji otota lokka pake sai dewa pinreng. Oi, keddi pa. Padahal alena iwenni inra gagana cecce mappinreng. Jadi orang-orang yang bakhil, sitongeng-tongenna anggotana setan. Tapi iyaro na urampe makkeda malemma yappinreng ya, ya bisa. Tapi engka toje to de namangerti ipinreng agaga. Apa ninreng otona tauwe, napake jokka lopega-lopega, napaccappu ri bensin, nappa napalesu. Jadi naliseki bensin, tolong makkeda liseki bensin, mancaji riba mani. Maka yang harus hadir adalah adanya saling memahami di antara kita. Yekko degaga, maka muncullah hukum-hukum yang kemudian menjadi haram di sisi agama. Selanjutnya yang menjadi anggota setan adalah orang-orang yang meminum khamar, wasyaribul khamar al-mudminu alaih. Orang yang minum khamar matteru-teru. Saya akhiri khutbah ini, jamaah Jumat, dengan sebuah kisah. Dalam kitab Irsyadul Ibad, engka tau mate. Na iya to mate ero nae, purana ilemme, gangkanna nasaba engka aga-aga yapparelluang taddenne ri yawana ro kuburu'e, akhirnya ikai paimeng lo yala ero agagae, karena dia yakin bahwa barang itu kemudian ada di dalam kubur. Nainappa 2 jam purani lemme, nato ijokka lemme ikai paimeng, ternyata engka na api malumpa-lumpa. Mabolo kebbu ye najinna api ye, jasadna to mate. Makkeda tauwe, natanai benena, aga je persoalanna lakketta, magi napakkoro paccalanna. Makkeda tu lakketta to makanja, tapi engka kekuranganna, taccica sitaung, taccica sitaung, tuli meno elo mappewaju. Tassisa sitaung. Pokokna engka masalah sisa sitaung meno elo mappewaju. Aro, sedangkan nasisa sitaung elo mappewaju nenu tauwe, namabolo pappada ye nanre api. Maga narekko tassisa siuleng, maga narekko tassisa siminggu, maga narekko Iyana de mucoba, murasaka tu matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala riasengnge paccalla. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Wa ya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Wa qala Allah ta'ala, ala arba'ati khulafa'i Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi, ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.